your presence, because grief also maturates one, like happiness. Your blood must be intermixed with the large circulation of life. The never-ending fresh blood of life must circulate in your veins. There is one thing I learned from what I lived. When you live, you must live big, like being one with the rivers, the sky, and the whole universe. Because what we call lifetime is a gift presented to life, and life is a gift presented to you. Dete lipo, bini mladi deklici, neporočeni materi, oča so kleli teplimet, mati nad mano jokali se, moji se mene sramvali so, tuji za mano kazali so. On, ki je sam bil ljubi moj, Unmarried mother, what was the need of you, little one, my baby dear, my darling son? To me, a girl, a foolish young thing, a mother without a wedding ring. My father cursed and beat me, my mother in tears would entreat me, my friends would blush and pass me by, strangers pointed at me on the sly, and he who was my own true love, your father, by the will above, he wanders God knows how far from here, shamed because of us, poor dear. What was the need of you, little one, my baby dear, my darling son? But whether there was a need or not, with all my heart I love you so. There seemed to open to her skies, whenever I look into your eyes. And when on me is written smile, all I suffer is gone for a while. May he by whom the birds are fed, join blessings of your bed. Whether there was a need or no, with all my heart I love you so. Nobene očem bilo bolj zaželene, občas oko je na skrenem solze prelivalo, ker učki srce se je ljubega dalo, a ljubih bilo je ni vedno premalo, ker slišala moških okrog je slovet, skušala jih v mreže razpete je ujet. Je znala obljubiti, je znala odreči in nenehna borka, rock'n'roll in te. Vse se plete, vse se zvija, vse bolj raste euforija, moški, ženske, stari, mladi, vsi se imajo strašno radi. Na starem so trgu pod lipo zeleno, trobente in gosli in cimbale pele, plesale lepote iz Ljubljane so cele, v nedeljo popoldan z mladeniči vesele. Bila je kraljica njih Urška Brhka, plesati ni dolgo ni volja bila. V celem mestu eno samo bitje zgleda kot bolano, to je Urška, lepotica, ki prav kislega je lica. Bolj ko gleda te ljudi, bolj je jasno, da ga ni tipa, ki bi bil dosti lep, da bi šla se z njim vrtet. In kdo kaj jo prosi, ali vsak mu odreče, preširna se brani in ples odlašuje, si vedno izgovore nove zmišljuje. Že sonce zahaja, se mrak približuje, že 7 odbila je ura in čez, pojela ravnat se je Urška na ples. In ko se v polnoči vse še kar pred nje vrti, grabiti jo začne obup, kar zasliši čuden hrup. Vse glasneje in vse bliže, da preupije mile viže, ko iz temnega obzorja ostane bleda luč motorja. Al ker se ozira, plesalca se zbira, zagleda pri mizi rumeni junaka, enacka pod soncem mu ni korenjaka. Želi si plesati z njim deklica vsaka, v mreži ga Uršika lepa želi, zaljubljena v njega obrača oči. Luč počasi, ko da išče, tava tja, kjer je plesišče. Spremlja pa je takšen zvok, da vse pade kot sem vzrok. Stati, ki pravi, kjer Donava Bitri pridruži se stavi, od tvoje lepote zaslišal sem davi. Že uši kazala, pred tabo sem zdaj, že uši kazala, pripravljen na raj. Urško, ko ob njej parkira, kar potrese od nemira. Hrup pa utihne, luč se utrne in iz silhuete črne ustane tip visok koščen, lep kot kakšen maneken. Ko pa še čelado sname, zdi se, da je iz reklame. Urška srepo buli van, kot bi bil pred njo ekran. Tip pa reče, živijo mala, a bi malo zaplesala. In ker godba kar molči, tipček jezno zakriči. Kva je bend, a bože kej, eno hitro zaigrej. To reče in se globoko prikloni. Sladko mu nasmeje se Urši kazala. Nobene stopince še nisem plesala, začakala tebe sem res je ni šala, zatorej le hitro mi roko podaj, lej sonce zahaja, jenuje že raj. Končno mene vreden tip. Takne Urška in čez hip, vsa v ljubezni zagori, da ji plamen iz oči švigne s tako energijo, da prisotni onemijo. Češ, kako je to mogoče, da ni tipu ksih nič vroče? Podal je mladenič prelepi je roko in urno ta dva sta po podu zletela, kot da bi lahke perutnice imela.
Bila bi brez trupla okrog se vrtela, ne vidi se, kdaj te pod noga udari. Plesala sta, ko bi jo nosil vihar. Bend pa kakor nor zašpila, da so v ognju vsa glasbila. Saksofoni zažarijo, iskre očine letijo in dim vije se iz kitar, da se zdi, da je požar. Ko se lepi par teles zapodi v divji ples. To videti drugi so vsi ustrmeli, od čudeža gocam roke so zastale. Ker niso trobenta glasova več dale, mladenča za noge so trdo zacepetale. Ne maram zapije, zagosi za bas, strun drugih, ko plešem, zapoje na glas. Urška se v ekstazi meče, da se skoraj zlomi pleče. Ti pa tudi ni odmor, kripek je, čeprav je suh in obvlada rock'n'roll. Urško gor, dor, naokol suče, Bog ga nima rad kot najboljši akrobat. So brž pridrveli še črni oblaki, se sliši na nebu se strašno gromenje, zasliši vetrov se sovražno vršenje, zasliši potokov derečih šumenje. Pričočim po koncu so ostali lasje, Urši kazala, zdaj tebi gorje. In ker ve, da tip je pravi, Urška nikdar se ne ustavi. Vse dokler ne pride ura, ko je končno konec žura. Takrat reče Urška zala, strašno dobro sva plesala. Skoraj več ne čutim nog, daj, zapelji me en krog. Ne boj se ti, Urška, le hitro mi stopi, ne boj se, ji reče, ne boj se gromenja, ne boj se potokov ti mojih šumenja, ne boj se vetrov mi prijaznih vršenja. Le urno obrni pete, le urno, ker pozno je že. Tipček najprej hladno pljune veliko žvečilne gume, ter za kurbla stisne plin, Urška, ki sedi za njim, pa ljubeče se oklene, hladne, črne in koščene, so plesalčeve postave in že planeta vdaljave. Ah, majhno postojva, preljubi plesavec, da jaz se oddahnem, da noga počije. Ni blizu do bele Turčije, ker Donavo Sava se bistra izlije. Valovi šumečite, Urška žele, le urno obrni pete. Že popoldne se razve, da kjer mož čez Savo gre, neurejene so mankine in asfaltne izbokline, ter pretirana hitrost bi vzrok, da je zagrešil most. Zvlekli so motori iz reke, a od njiju niti obleke. To reči hitreje sta se zasukala in dalje od puta spustila, na bregu Ljubljanice se 3krat zavila, plesajo valove šumeče planila. Vrtinec so videli čolnarji dereč, al Uršike videl nobeden ni več. Boli, ne moram stran od srca, bojim se, da bi šla. Najkrat te ne najdem in ne najdem besed, ko te vidim, da greš mimo mene, a ne moram te objeti. In vedno bolj v glavi razbija in zvija telo, ko je slika v ogledalu nekaj, kar ne rabim razumeti. In v nama ledenijo solze, pa bi morale zavreti. Že dolgo je, kar ne spim, stojim, bedim, se nastavljam, zverim, ne pijem in ne jem. So tvoje barve srca preveč za naju dva, so tvoji biseri v očeh pretemni za ta greh. In spet naenkrat se ne najdem in ne najdem besed, ko te vidim, da greš mimo mene, a ne moram te objeti.